Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi eihon hiche Manipur gam a kona gam tum mu ding ahilou ahile state chom a kivaihop ding, administration chom a kivaihop ding. Hichea Manipur hi hiche tobanga hi so ding tia hi pan kila a, amit akip Kuki jousen pan kila ahitan, ahile hiche separate administration idelnauva hi ipi bola tua hi lha gup lang hita, imacha machalna ineilou u ham, ahilou ahile tua inatoh dan ho hi adihlou um ham ti hi neokhat ihet themna diuvin hin seiu hitin, hichea kona hiche Manipur map a kona hiche tobanga lahdoh a Manipur chu hiche tobanga so ding itiuva ahile chun, hichea hi pan tahtah a ipan u hinam, ikigel u ngai ahi. Hijeh a chu Kukiland dei tahtah ihiu hinam ti hi tuni topic mangcha in sei diu ahin, hiche Manipur map hi hiche tobanga keh ni a kiso ding dinmun a hi ahung um phat na hi tua hi Meitei ho jong hi aumna cheh uva pan alah thei jouseu, athaneina jouseu mangcha a hi, hiche Manipur akeh louna ding tia hi tuletua hi pan alauvin, amun amun a hi pan alauve ti ho jong chu imuvin. Kolgam langa kona hung jamdoh ho loi Khampat na a camp ho ahalpeh uva, PDF hon nasatah a asuhgenthei jeh uva mi tampi ahung jamdoh in, Assam Rifle hon jong ana man uve ti ho jong chu imu ahin, athisa khat jong ahin kipohlut uve ti ho jong chu video viral tah a hita chu hung ahin, hiche ho jong chu ina musoh kei diu tahsan in, hiche ho jong hi ivet na ahile chun alangkhat na chu thu hi iga hetna ahilou ahile amaho mona ding tia hi aga kisei ji thu ahin, son um jong kimu lou ahilou ahile, hiche langa Kol langa um ho hung lut in tin India gamsunga Kuki chate hitin hin engbol inte tia alim u ivet jongle son um behseh lou ahi. Hichea hi imacha lauthonna ding, kichatna ding ima umpon, ahinla hetthem diu khat chu thil ijakai tuletua i movement u hi political movement khat ahi jeh a chu hiche ho jong hi gasei doh a ahilou ahile amaho suhminset theina ding te ahilou ahile, athilbol ho neocha cha hijongle abolkhel ho hi vetsah hi hung ngai ji ahi jeh a chu hiche ho hung kisei ahi bouvin, Kolgam a kona hung lut ho thingnoi hihen ipi chu hijongle kichatna ding imacha hi um deh lou ahi. Tuletua hi eiho Kuki chate hoitah a ichenna mun cheh uva pan hoitah a ilah uva ikiven jou pouva ahile chun hiche political movement hi gangtah a ihin mu diu ahi ti hi ahin, ahile hichea gangtah a imu theina diuva chu ipi ipi ngai ham tua hi hichea iga ve leu hen eihon Kukiland amahon Meitei Kangleipak akiti tauvin phat chomkhat tengle hichea abahkai neokhat se jong hi Naga ho, Manipur Naga ho, hiche langa Kabui ho ahin, Mao ho ahin, Tangkhul ho ahin, hiche hon jong phat khat le ahin bol kit thotho diu, hiche teng chule Meitei ho hiche lai ho bou a cheng diu ahin, hiche jong hi eihon ibol them uva ahile hiche jong hi eiho ichan thei u ahin, ahinla hiche la tapou te iti uva hijongle Tangkhul hon ahin kilah thotho diu ahi, Milong ho hin ahin lah thotho diu ahin, hijeh a chu tunia hichea Manipur map pumkhat a um chu keh ni a so theina dinga ikiphinna ho, eihon separate administration idelnauva hi gangtah a iti imu thei diu ham ti hi neocha houlimna ga nei u hitin, point ijat ham khat kahin gollha in, hiche ho hi eiho dinga jong thil bai hilou ahi. Ajeh chu tua i movement u jong hi ga ve leu chun thil bai hilou ahi. Gam pumkhat keh ni so ding, aban le administration athah beh a hung kisem ding ti ho hi thil mo thu hilou ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hichea point hung kigol ho hi hoitah a ituh det uva, ipanchah uva ahile chun, hichea imu diu ahin, ahinla tu le tu a i movement dan u, iche dan ho hi ahile chun, ahung kipan til til ahi jeh a chu ana kiha seilou ahin, ahinla phat masa lai video khat na jong chu kana sei tan, Manipur government noiya, state government noiya natong ho jouse hin ingah u ngai ahi, tia chu neocha highlight ho jong kana bol a, ihai ding dan ho jong kana sei u ahin, tua jong hi, eiho hi alang alanga hi kioimo tona kinei jing nalai ahi, ti chu, hiche Tengnoupal District lang tile hen, Tengnoupal le Chandel langa Meitei commando ho um nalai ahin. Alangkhat na chu Churachandpur Lamka lang hi gave kit leu hen, Lamka langa jong hi commando umlou hilou ahi, police jong umlou hilou ahi, um ahi. Hiche Kanggui langa jong hi state force ho umlou hilou ahi, um thotho ahi. Mun tina hi, eiho gamsunga hi Meitei ho kampau theina ding hi, ijat ham khat hi eiho sunga hi um nalai ahi. Geographically, physical tah a chu Meitei achoma cheng, Kuki achoma kicheng jongle, amaho state force ho hin eiho gamsung jong hi a control dan a um jing nalai ahi. Iga hetthem na diuva chu, tu chunga hiche Moreh a Meitei commando um ho hi nodoh ding tia ahung kisei ahile, Kanggui lang ahin, Lamka lang ho ahiuvin, amahon jong nasatah a hin oimo jiuvin, Moreh lang ho maisan jeh a anodoh jou lou ahi, ahilou ahile, amaho akipumkhat theilou jeh a hi anodoh theilou ahi tia jong hi mi tampin Chandel lang ahin, Tengnoupal lang ahin, nasatah in i oimo jiuvin, ahinla eiho Kanggui lang hihen ahilouleh Lamka lang jong ga kivet leu chun, hiche Tengnoupal le Chandel sunga state force um sanga jong hi Churachandpur a um ho hi khoh jo ahi, tam jong tam jo ahi, ti chu eimi hijongle amaho jong hi state government noiya um nalai u ahi jeh a chu, center a hi thu ahin sei uva, politics chungchang ahin sei teng uleh, Biren in hoitah a panchahna anei thei chu ahile, Kanggui langa jong ka state force aum nalai in, ahilou ahile Lamka langa jong ka state force ho aum nalai in, hijeh a chu Moreh lang kahin lahdoh ahile, Moreh a commando ho kalahdoh ahile, Moreh hi hung thengsel ding ahitan ti chu Tengnoupal District ahin, Chandel District lang ho hi amahon tha aneilou diu, Kanggui le Lamka sanga jong hung theng jo ding dan a hi hung umdoh ahitan, hijeh a chu ahithei tei ahile ama hin mun tina hi ka state force aum nai tia hi center a thu asei theina ding hi pan alah jing ahin, ahinla eihon hiche ihedoh pouvin. Tuchan geiya hi eiho hin, eiho mi ahi nai tia ipansah sah thu ahin, ahinla ama a dinga chu ijakai hi kijopmatna hi um jing nalai tobanga hi um ahin, hiche ihetthem u angaiyin, gangtah a separate administration mo ti iti uva ahile chun, hichea Lamka lang hihen, ahilouleh Kanggui lang hijongle, hichea state force ho jong hin Manipur state force ho hi ilahdoh diu, ahilou ahile ingah diu ahi. Hiche chu ahung hi tengle separate mong monga hung kiumdoh, politically hihen, ahilou ahile geographically hijongle ikikhenna thei u hung um ding ahin, ahinla tua hi political a ti jongleu hen, force a ti jongleu hen, ijakai hi Manipur state noiya kium tobanga hi kijop jop jing nalai ahi jeh a hi center in jong inahsah theilou. Aban le hiche state toh imacha kikhahtanna ahilou ahile kikhutjopna kanei tapouve ti ding hi eihon jong imacha isei theilou jeh uva hi Biren a dinga hi chance hoitah ahi ti hi ihetthem na diuva insei u ahin, a point ho iga ve leu hen, ipan lah dan u hi dih hinam, tua hung kisei ho chu ga gel leu chun, dihlou hel ahi, separate administration iti uva, state a kona sum kingaicha cha jeng nalai, lomu ding kithanom nalai, ahilou ahile state government toh kikhut jop mong mong talou ding kiti a kiphinna kinei a, ahivanga kijop jop jeng hiche ho hi dih mong hinam ti ho jong hi ikigel u ngai ahi. Hiche uva hi gangtah a separate administration imu diu iti uva ahile, hiche ho jouse ikhah tan masat u ngai ahi. Anina a hi ahile, igalsat dan u hi dih hinam? Tuletu a hi, state force eiho langa jong aumin, amaho langa jong aumin, ihung kiboi teng uleh alang alanga hi apangto jiuvin, hiche ho hi Biren hin, ka state force hon alang alanga hi pan alauve tia houlim theina, anei jing theina lai ahin, hijeh a chu igalsat dan u jong hi dihlou ahi. Eihon ita hi separate administration achoma kivaipoh tauvinge iti ahile, state force jong achoma ikisem diu, political jong achoma ikisem diu, ijakai hi achoma ihung kisem thei teng uleh, i movement u hi tua sanga, tua hi, 50% a kimason hijongle, hiche hi ihin bol teng uleh 80, 90% a imason joh diu ahi ti hi ihetna diuva iga sei kit u ahin, athumna a hi ahile, ilampiu jot hi ijot dih u hinam? Tuletua inatoh dan ho, ahilou ahile, ithilbol ji dan ho hi adih mong hinam? Hiche ho hi ihetthem u ngai ahi. Hiche iga hetthemna diuva chu, ilampi jot u hi adih theina dinga hi ipi ibol u ngai ham tile, tua hi CM, state CM pa hi kapom tapouve tia jong hi phondohna inei diu, State Home Minister jong keiho a ahi tapoi tia hi, hiche ho jong hi ipom lou diu ahi. Ikhuti teng le chun ilampi jot u hi hung dih ding ahi. Aban le, alina a point a hi gache kit leu hen, lamkai dih inei u hinam? Tua ilamkai ho hin athusei dan ho ahilou ahile nampi alamkai dan ho hi dih hinam ti ho jong hi ikholchil u ngai ahi. Lamkai khat ahi nai tia hi imoh nganseuva ahilouleh amaho seisei a hi ichon u jong hi dih hinam ti hi ikhol u angaiyin, mi khenkhat in adih e itiuva, tuletua ilamkai ho vang hi apha e, ahilou ahile ilamkai dan u jong adih mong nai itiuva ahile chun, mipi ho hin tua hi lamkai ho thu iman u hinam ti hi next point ahi kit in, hiche jong hi ikigel phat ten u ngai ahi. Ajeh chu lamkai khat in thil che ding dan, thil um ding dan ahetna vai ahin hop ma ahile, mipin itosot lou uva, mipin hiche chu ikal jing uva ahile chun, iti separate administration gangtah a imu thei diu ham ti hi ahin, hijeh a chu lamkai khat ichung uva vaihom dinga ilhendoh uva ahile ijao ngai ahin, amaho thusei chu inun u ngai ahi ti jong hi, mipi ho iga kihetsah kit u ahin, achaina pen a hi ahile, Pathen chate ihiuvin, Pathen chate ihiuva ahile, ichondan ho, ihindan ho hi Pathen deilanga ichon u hinam ti hi tunia hi kikhol phat angaiyin, ajeh chu Pathen chate ihiuvin, Pathen dei banga vai ihin hop louva, Pathen dei banga, Pathen lungdei banga ihin chon lou tengle, Pathen in achate chu athum jong apeh nom lou ding ahi. Avetsahna in nute pate hon achaten thil khat ahin thum a, hoitah a ama hi, acheset louva, ahilouleh khamna thei hoa akipeh louva, phatna ding lekha kasim nomin hichea hi guidebook kadei ahilouleh pen kavat e tia ahin sei ahile, thil pha ding ahin thum ahile, koiham apelou ding na kipe soh kei ahi. Hiche tobanga chu Pathen in achate angailu in, ahinla eiho hin ipa lungdei lang, ipau lungdei lang ti ding ahitan, Pathen lungdei lang hi, ibol u hinam, ahilouva ahile Pathen a kona hi ipampet khah u hitam ti ho jong hi kikhol angai lheh e ti hi ahin, hiche point ho se hi hoitah a ihin jui tup uva, hiche point ho hi khatcha jong lha louva, ihung pan ni niu le separate administration chu imasang uva an minsa kilui banga hung kilui ding ahi ti hi ihet themna diuva ihin seiu ahi. Nge ihet them soh kei diu tahsan in tua jong hi eiho hin Kukiland separate administration a kivaipoh tavinge tia hi thumna inei u ahin, hiche jou teng le hin hiche abah kaise a um chengse jong hi phat khat le keh ni hung kiso kit teitei ding ahi. Ajeh chu Tangkhul ho, Milong ho hi hiche Meitei Kangleipak nga hi hung um jing nom lou diu ahi. Tu le tu a vang hi amahon Meitei ho hin asei uva ahile Tangkhul ga, eikhoi ga, ichin nao ni ti tobanga hi thu asei jing nalai uvin, hiche jong hi phat khat le ahin khel diu hi kingah lel ahin, ajeh chu, tu le tu a hi Meitei Naga ho toh, Meitei Manipur Naga ho toh Meitei ho hi kachondan u jong kibang, ucha tobang bang keiho hi indigenous kahiuve Manipur gamsunga tia jong hi nasatah a thu jat chom chom hi ahin kiphoh uva, hita chu pan alah jing u ahin, hiche jong hi phat khat le ahin khel diu ahi. Ajeh chu amaho jong eiho ihin bolna sang uva hung nasa ding ahin, hiche ihin bol teng ule Meitei ho jong hi, hiche gam jong hi achan mai thei u ahi. Ajeh chu amaho jong support um kit ahin, hiche a support ho jong hin ichan ham khat a hin engbol uva ahile, hichea kona jong hi ahin nodoh diu ahin, hiche teng chule amaho hi apanpi ding hung umlou ding, tua hi alangkhat a, Milong ho lung ahol ding, aban le Milong ho langa pang tobang taima jong hi ahung um jiji ahi, eiho a dinga jong hi jat ni lang hi alung kihol a hita chu pan kila jing ahi jeh a eiho a dinga jong ha ahin, ahinla eihon ihin chaidoh uva ahile amaho le amaho kikah a jong hi eiho sanga khoh jo a hi hung kithat jot to kit nalai diu ahi ti hi ihet u angaiyin, hijeh a chu inatohnauva hi ichih thei u angaiyin, thil ijakai hi keiho achoma kivaipoh tavinge, atumbeh in kivaihop tavinge iti uva ahile, ijakai hi Manipur a kona isuhtan soh kei diu, Manipur a kona hi imacha ithangai talou diu, hiche teng le bou chun eiho hi, atuma kivaipohna ho hi hung um thei bep ding ahi ti chu tuni kanam mite henga neokhat kaga seinom ahin, tunia jong hi nasatah a Meitei ho hin plan jat chom chom agong uvin, muntina hi peace chungchang ho jong hi asei uvin, Milong ho toh hin pangkhoma peace committee jat chom chom ho jong hi asei uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchanga jong hi neokhat itiham khat a update ho eihon ihet louva poimo ho aum jongle hicheho jong chu ihin update diu ahin, ahinla tu le tu a vang hi meeting khatvei bou anei nalai uvin, ahinla hiche peace keeping committee asem vang uva hi peace lang sanga hi eiho themmona ding hola hi houlimna aha nei nalai uve ti hi mu ahin, hijeh a chu amachal lou ding hi hetsa ahin, peace committee kisem ahile chun khat lungdamna ding jong sei ding, khat lungdamna ding jong sei ding ahin, ahinla tu le tu a amaho meeting bol dan ho hi ahile, eiho enghouna ding ahilouleh eiho themmo channa ding ho bou a hi houlim abol nalai uvin ahile, hichea hi itih laiya jong peace umlou ding ahin, eihon jong hita chu last decision ilah u ahitan, hichea peace aum theina ding chu separate administration is the only way to be a permanent peace ti ahin. Hijeh a chu hichea hi eiho jong idinna chung uva hoitah a idin den uva, eihon hoitah a separate administration a kivaihom inge iti uva ahile, hiche Manipur state government toh ikijopna jouseu hi isuhtan tokah uva hi itobanga kithum jongle, ipotdoh theina diu lampi hi aumpoi ti chu tunia kanam mite hetna dinga neocha ihin sei u ahin, ihet them soh kei diu tahsan in tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.